Hello, anh rất to blog này này khá ra này khá cả hàm ta khâu bộ khâu đó thì này cái án xin đi bà ra nó khó ra ta khâu xong này nó có thì này là tì prasa sikla đó cái ton mà sản này phải này cái blog về lại này thọc cái mà sản mà nó tay bài lại này thọc khana thọc cái rồi sản mà nó nói bây giờ ta nó xả lại ta giờ nông này đó giờ khana này đó gang bữa này blog nó này nha ní ta bốc thằng này Barak bum sung nai thok khe ti prasa sikla rok si hinik khana hongka ba sikla sikli rok gan nai thok ke rosa bo mo sama no borok nem ki ton belai nai thok ni sapai hingke ang butini borok no nai nyani thang nai tai ko tabo thang sinai borok no ki ton nai nyani pake Oke, tabuk khai borok ke ton masamani nai pai kha ang kha bela no ko khana mani bai nong mani bai ang mili jakha ang kha nai thok jakha belai kha no
hingke ani kha kaham tako bukhuk rok norok an blog nainai rok norok bo nukha an blog rok man no nukha norok na naithokjak borok rwchapman no mwsaman no khe khwnathokjak na naithokjak norok ano please comment khlaiwi sapai di norok bode naithokjak tibrasa sikla sikli rok mwsamani tei rwchapmani horinam mwsamani tei rwchapmani angkhe belai khatu tongma tongjaka belai naithokjaka borokni mwsamani no tei borokni rwchapman no hingke tini bagwi isuk jora ono tini bagwi laigra kha ani haino hai ani je blog nainai rok no ani haino rungrangya blog khlaima rok no nainai rok no ang hani hai ani khani hamjak mung tei chibai yapharwi tini bagwi isuk jora no mwthakra kha.